dove sono gli amici che tireranno via la fettuccia. Emiliano, e raccoglila di là, fermi lì un secondo. Pierpaolo, quando vuoi tu. Attenzione, 5, 4, 3, 2, 1, via! Partiti! prossimo. Finito. Ce l'hai fatta? Primi. Sai perché?